koolitus, kuidas on õppida, siis ma kirjutasin siin tähtsamad märksõnad, mis mulle tundsid on hästi tähtsad, mida ma varem teadnud. Kirjutasin välja. Siis käisin Tartu Ülikoolis soosemiootika loengus ja kirjutasin ka siia erinevaid asju ülesse. Üritasin siis näiteks, siin ma kirjutasin märksõnan üles loomariigi võrgustik ja mõtlesin, et oleks põnev, kui ma teen siia ämbliku võrgu juurde. Ta oleks ka naar. Ja Jan Kausi külalisloengust on siis selline natuke lihtsam, vähem informatiivne siis konspekt, et pigem on siis selliseid põnevaid joonistusi. Mul otsest liigendust ei tegelikult ei olegi, et ma alustan algusest ja mõtlen, kuidas ta läheb. Et mõndadel konspektil ma hakkab see jutt niimoodi jooksma nüüd ülevalt alles ja läheb nagu ussile. Vahepeal ta läheb niimoodi diagonaalis või kuidas mul tunne sisetunne ütleb. Et aga ma üritan võimalikult põnevalt läheneda ja võimalikult teistmoodi, et siis hiljem oleks mul huvitav siis seda konspekti vaadata ja leida, et kuidas see on lahendatud ja et mul enda peaks ka hiljem nagu sellist avastamisrõõmu hiljem.